Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ncheukeu hezie 8 kum 2023 mai hechu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Pehî lu ntiebi leu du Assam zai Dima Hasao District gu HSLC class 10 gu exam kaibe gu result ze lia gai dai ra de lei. Lunglei wangbe Zeme kacheubepeu Dima Hasao District Don Bosco Higher Secondary School Haflong gene pass tewpatbepeu top 10 list ge top 6 ge mak ze top 4 ge wang de lei ze kacheu lei. Zai pa exam chube gu pe gu percentage riak de zene 89.33% gene chu de lei ze kacheu lei. Dima Hasao District ge HSLC class 10 gu exam kaibe kum 2022 gu ge top 10 list gene du top 1 ge wangbepeu Don Bosco High School Haflong ge kaketeibepeu Kunar Singha kacheubepeu ne top 1 ge Dima Hasao District ge wang de lei ze kacheu lei. Zai total mark 600 ge pa ne pelane tew ze score tew gaibe mark pe gu mark ze 573 score tew gai de lei ze kacheu lei. Zai pa exam pass tewbe gu pe gu percentage riak zene 95.50% gene pa exam chu de lei ze kacheu lei. Zai top 2 ge pakenabe ge wangpeu Dima Hasao District ge exam chu kamibe ge wangpeu Garampani Govt High School ge kakteibepeu Harsajit Das kacheubepeu ne top 2 ge wang de lei ze kacheu lei. Total mark 600 bam ge pa ne mark score tew gaibe ze 572 mark score tew gai de lei ze kacheu lei. Zai pa exam chube gu pe gu percentage riak zene 95.33% gene exam chu de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum kum 2022 ge district 33 ge High School Leaving Certificate Examination kum 2022 gu class 10 gu exam kaibe ge exam chu kamibe district ze Dima Hasao District ne top 2 pakenabe ge wang de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District ge henai kum kum 2022 ge HSLC class 10 gu exam kaibe ge exam chube pe gu percentage riak ze 81.31% gene chu de lei ze kacheu lei. Assam Dima Hasao District ge henai kum kum 2022 ge HSLC class 10 gu exam kaime pelane ziemmena 13,452me exam kai de lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage first division gene exam chume pelane 2,713me first division gene chu de lei ze kacheu lei. Zai second division gene chume pelane 5,674me second division gene chu de lei ze kacheu lei. Zai third division gene chume 3,109me third division gene chu de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District ge pelane tew ze henai kum kum 2022 HSLC class 10 gu exam kaibe ge 13,452me kaibe ruage exam chube pelane 11,496me exam class 10 gu chu de lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum 2022 ge HSLC class 10 gu exam fail dime pelane 1,956me fail di de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum kum 2022 HSLC class 10 gu exam kaibe ge Assam lui ge exam chumi langbepeu ST Mary High School North Lakhimpur ge kakteibepeu be zi Raktotpal Saikia kacheubepeu ne exam ze Assam lui ge topper ngau de lei ze kacheu lei. North Lakhimpur ST Mary High School ge kakteibepeu Raktotpal Saikia kacheubepeu ne pa ne pelane mark score tew gaibe ze total mark 600 ge pa ne mark score tew gaibe ze 597 mark score tew gai de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe Assam ge second topper ge wangbe ze Nalbari Little Flower School ge kaketeibe pui be zi Buyasi Medi kacheube pui ne second topper Assam ge wang de lei ze kacheu lei. 600 total mark ge pa ne mark score tew gaibe ze 596 mark score tew gai de lei ze sa lei. Zai henai kum kum 2022 ge Assam lui ge HSLC class 10 gu exam kaime pelane 4,50,582 ziemmena class 10 HSLC exam kai de lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage exam chube pelane 2,29,131me exam pass tew de lei ze kacheu lei. Zai airun mak ze any report ne sa ze Assam lui ge hemai luke HSLC class 10 gu exam kaibe ge first division ngaume 65,176me first division ngau de lei ze kacheu lei. Zai second division gene chume 99,854me second division gene chu de lei ze kacheu lei. Zai third division third place gene chume pelane 64,101 Assam lui ge HSLC class 10 gu exam kaibe ge chu de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge hemai luge class 10 HSLC examination, exam kaibe ge, exam chu kamibe ge fourth rank wangbe pui ze school bus kakereibe peu na heleumpui ne wang de lei ze kacheu lei. Zai school bus driver na heleumpui Assam ge HSLC class 10 gu exam kaibe ge chu kamibe ge fourth rank ge wangbe pui zi ze Sneha Saikia ze kacheu de lei. Zai marasam paube ne sa ze Sneha peu Tridip Saikia kacheube peu zene chi Sneha Saikia kacheube pui school tatbe leusiki gu bus driver lei ze kacheu lei. Zai Sneha Saikia kacheube pui zene chi pepeu bus kakereibe school gene pepeu kahereube chi lu ze HSLC class 10 gu exam ze pass tewpat ze Assam lui ge pa ne fourth rank pa medaibe rank ge exam chu kamibe gu ngau de lei ze kacheu lei. Manipur, Nagaland gene Zeme ramme bam ramme marasam kangkingbe ze Assam gunia ze acheu gu de lei, acheu lei du aige petau kedibe zai anui chi ra hangge kannangbe interesting marasam ze pau gai dai ra de lei. Assam Biswanath Chariali kacheube ge bambe pui petingkum 45 kau mpui nung ne naikum kum 2022 HSLC class 10 gu exam ze pass tew gai de lei ze kacheu lei. Marasam paube ne sa ze, aize petingkum 45 kau henai kum kum 2022 gene HSLC class 10 gu exam pass tewbe pui zi ze Balbuli Kathum ze kacheu de lei. Mpui nung petingkum 45 kau Balbuli Kathum kacheube pui ze pa matric exam kaibe ting ge exam ze chu lakbe ziegene school leusiki sau ni ze Anganwadi tâtew bam kau lei ze kacheu lei. Acheu lei su tingkum 22 chang gene pa petingkum 45 chang gai dai dadene henai kum kum 2022 gene HSLC class 10 gu exam ze pa pass tew lei ze sa lei. Anui haimena chi gai ra hangge i lei, mi ne kaningbe zai mi ne tewneibe zai mi ne success tewneibe za mi tingkum ne mâ du kime lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aipau pui Assam ge Balbuli Kathum kacheube pui zene petingkum 45 chang dibe chang gene pa ne class 10 gu exam pass tew gai beibe ziegene mi tewneibe zai mi gu success tewneibe za mi tingkum mâ mâ du matter tew me lei kacheube ze pa ne proof tew gai de lei. Zai Dima Hasao District ge anui Zeme ram ge ndamai luge tingruibe lu gene hemei ne gari mpui ramme tew nsia kam nibe ze Mahur gene Laisong zai Laisong gene Hangrum zai Hangrum gene hekau kum chuna gari mpui ngki ze tewgut chang zi gu de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Mahur gene Laisong zai Laisong gene Hegolo Himraichak tatbe gari mpui ki ze du ndamai luge tingruibe gene Laisong gene Himraichak zai Hegolo tatbe gari mpui ki ramme hemei ne tew nsia ndi kesang dibe ziegene gari mpui ki ze teleu wangkam kelo lak ti ze teleu ta ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai chige EM saibe Shri Paudaming Riame benai MAC saibe Nawa Daime ne penai ne penai zeme je hungbe ziegene penai ki sau ze hereu ze Laisong gene Himraichak tatbe zai Laisong gene Hangrum tatbe kaukum tatbe gari mpui ki ramme ze du penai ne tewtat ze ngau lu ze penai gu workerme je ngau lu ze gari mpui ki ze tewtat ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene EM saibe Shri Paudaming Riame benai MAC saibe Nawa Daime ze Zeme News mansa lam gene getobe sam zai mesuibe sam pei gai de lei. Aigene namai ncheukeu hezie 8 kum 2022 summai hechu gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pi gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.